Kua mea atu a John Tamihere ki a Paula Bennett, ki te raruraru, ki te tūkinohia rānei ētahi o ngā tamariki, ētahi rānei o ngā tāngata o roto i ngā whānau, i te tiakina e te whānau o Waipareira i raro i tā rātou hōtaka Family Start i ngā wā o mua. Ko te Minita, arā, ko Bennett, te papa. Nō tērā tau i whakakore ai te Manatū Whakahiato Ora i te kirimana Family Start a Waipareira, 1.5 miriona tāra te uara. I te wā i whakakorengia ai, e 200 e 50 ngā whānau e tiakina ana e Waipareira. Mā wai rā ngā whānau e taurima ināianei? I'm gonna hold you personally responsible for them because it's just unacceptable that your huge ministry doesn't want to work with us to look after these people and they're not cattle. Kei te kōrero ia ki te Minita i ngā Take Whakahiato Ora a Paula Bennett. I tērā tau i whakakore ai te Manatū Whakahiato Ora i te kirimana Family Start a Waipareira, neke atu i te kotahi miriona tāra te uara. Kei te pīrahia taua take ki te kōti ināianei, heoi i te wā i whakakorengia ai e 200 e 50 ngā whānau e tiakina ana e Waipareira. If you're going to take someone's contract, you should always put in place an alternative. They haven't done that. And yet, yet they've told us that we're over, over and get out of there. I te waru o Huitanguru nei i tonoa e ia he reta ōkawa ki te Minita, heoi kāre e kōrero kia whakahokia ki a ia. Heoi i te mutunga iho ko ngā whānau tonu te papa. They're unhappy. They're, they're happy with the services they're getting off us. That's okay, but look, the minister's determined we're out. So um, we'll go to court over that, but I'm not going to have our people made the meat and the sandwich. I tuku mēra hiko au ki te tari o te Minita kia whakapuaki kōrero e pā ana ki te take nei, heoi, kāore he paku aha kia whakahokia mai i tēnei wā. Anzac Pikia, Te Karere.